Вавизан дела, лора дитхо унах, барги сақала буага чубалах, дуньян тадвалачух, خيط لوحة قل حي إيغز لونخ تما ييتقل جو ديتخ إيمان داتخون الصبر تحق أدما مديت خطر ديريغا دنيا نتشبه السابال لورا ديسا مسكق وافيزن ديالا ساتوخا تساغداغا قيكرل دوويغا دوآش تديخا قلا تشدياليغا حمسرق لورا ديوي وانخ صبرت ساتوخش ويغوشوا الله ساغتsa юхтоха, о, бала, хай, дуашца исхарца уарда егевей. Сатухаш цагдагаш, лор девей ваш, вайхара мави, мехка эшажвей. Дуньянта эхта ерхала хал, кахетам бейта лор девей дала. Амин, амин, теха аддаас, дуньян да хаззал юхиташ оз, даха сакамха, эргадулаш денна, дика чаханаха, махилба эш.